Sabha chongbari tei bisi din kwrwi kha. O jorao 12 Takarjala amchaio lukurokni khano chwng saimanani bagwi borok tamo uansuk, tamo borok uansugwi tong, ba tamo kok sabwi tong. Sabono vote rwnai, tangwi rwnai, boni amchaio aswk jora bwswk hamkrai wngkha, oborokno thung sinani bagwi chwng tini phaisok paijak 12 Takarjala Bidhan Sabha kendro o. Phaidi chwng 12 Takarjala amchaini je Bidhan Sabha chongbari bai khopjak Amtuli kami o phaisok o jaga o. Takarjala bai wngya hwnkhe bisiya 3 kilometer hakchal hinwi mano ba Jompuijala sub division bai bising thang thang khe 5-6 kilometer hachal. O jaga o no Takarjala Bidhan Sabha ni bising khopjaknai Amtuli kami. O kami o no khoroksa bukhuk okra hai khe chini nana bo manwi hui tongo. Nana, nwng obo tam khalai tong? Manwi hui tongo, chama rok nungma rok no hanta swba khuta. Acha, mo tamo twisa mo khe? Mo de, twisa nung ba ko, twisa nung khata to mo twma twisa nani. Twi khumani jabra bobra gwnang. Ga oro mano manwi rok ma bai? Ma hui ko twi tamna na to khe kol bo twi chaya hangkhe ba. Twi rok phaya da kam khe? Phaya, abo pala kwrwi ni ko twi rok no lungra rok ma khuta ta, tang phaya. Thomai kong sma tuku. Oro no ma tuku o? Wngkha tang phaya ba. Acha, hapang rok phasing twi rok no, norok no twi rok ni ba nok brum brum twi ni bebostha khalaina man norok. Aborok maliya diba? Maya ang sama ko. Tabla ka bata su masa ko ang. Nwng bata bo maya kho? Maya kho. Mung sapa manjaya, nok khubo manjaya, bata bo maya. Awa, ibu nyuk wan jago. Abo no ta? Tabla ka nwng tama tamo boja koro kha. Ri tong, ri tong su. O je om hai twi sabo. Tai se nokhung om hai ke ma khulaisa. Iko thungo tangsa tongnai rok ma khuta ko. O bwtang tangsa tongnai rok. Bwswk nokhung rok na rok kai bwswk nokhung. O ayang dui ghor, tin ghor. Yang tong yang oro o dikno tin ghor. Mane soi ghor. Soi ghor. Soita poribar, o no? Khalai chai ma tongo jata ko. Am hai khe ma chai no. Acha, je, nana tamo to bwskango Bidhan Sabha chongbari bo. Okay. Am chayo je sabono, sabo kwplai wngkha to hwnwi nwng kha khlai. Able saima thai ang abo tei rok ma khna tei abo bo saima liya ta. Acha. Do, abo to bat no. Saima ta bo chibo. Saima bui sa, bui sai bo. Bui ta. Nana. Tabo romdi. Nwng bo hai borok no vote rwnai. Ang da. Je lahar khlainai bono rwnai. Bono rwnai. Khlainai to kwbangno khlainai hinwi sapainai. Sapainai no abo. Sapai phano ang to je ano lahar rwnai ano kisa bo gornai. Agi rok vote rwi phaikha bla, nini lahar agi iko o CPM ni arma rwma rwma aswk kha. Wngkha? Iko kung sa pasal nang liya de. Hwnkhe tabuk da nwng khe oro no bwkha tongnai na, swlaijaknai rok da hinwi uansugwi tongkha sa? Ati kwrwi ang swlai ang CPM kha, CPM rwi ta tongwi ang kobor se. Tei tongkha sa. Dikhin tongo aro rwthai, oro rwthai, aro rwthai. Oro riya ang. Athar pathar riya tako. Acha, acha. O CPM tongma phuru ba khe rwi tong ta. Acha. Khe ta bo bwtwi jang no ta bo bui bani phai dai wan. Ang bani ta rw thangya. Mane bwkha dikhin tongo aro tongnai hima. Acha. Abo hai. Hwnkhe nini nukhungo khorok bwswk le tongsa nana? Ani ba ko bwsa bwrwi mangnwi ba. Sukrok mangnwi. Chamri bai sajwk ang. Bajana tako. Oh, acha, acha. Hwnkhe ani bwsa chwla bo kwrwi. Chamri bai tong sajwk bai tongo. Acha, jadu bo kwrwi kha? Kwrwi kha, thwikha, thwi malok kha. Nana mung khe? Ani bumung le Kiron Mala. Kiron Mala. Hwnkhe nana nini samung no duar ma khalai kha nwngbo, nwngbo. Nini nangmani ba. Hwnkhe nwngbo nini samung khalai di. Belai hambai nana. Kaka ni hambai. Hwnkhe chwng saima kha o amchaio twi ni bwswk biyal tong. Twi ni biyal ni bagwi no omo hai je o nala rogo obo hai khe sui tongmani. Obo chwng nukha je obo belai no khairokma sincha hinwi mano. Omo hai jaga rogo je tabukbo mairang lota ma suo ba omo hai no twi ma tukro obo belai tabukni o jora o belai uanama singsa. O jorao lukurok tamo nai? Sabono bo kendro candidate nai, hai khe ba bo bodolno borok chajak. Tamni bagwi chajak? Phari chwng oroni lukurok bai kok salaina leno, kakano mankha tini, kakano puilano khulumkha. Kaka tamorok khalai nung khe? Ang to iko gristi no khai tongo. Gristi no khalai na? Gristi bolte bubo hai? Kheto jumi amtwi rok, bagan rok kisa misa tongo. Acha, bwsa bwtwi le khorok bwswk rok tong? Khoroknwi. Khoroknwi chwla rok mang da? Chwla mamang. Tam khalai borok khe? Masa takalai third year. Acha. Complete khaikha. Acha. Tei masa khe ba madhyamik fail khaikha, okra hwnkhe. Oh, ne khoroknwi no, khoroknwi se kusung hwnkhe, third year. Third year, third year. Acha, nwng omo to bo kendro khe Takarjala? Takarjala. 12 Takarjala khlaio na? 12 Takarjala o nini uansukma twi bo bodolo kwplai wngthotok hinwi nini kha khlai? Chwng to agi to chini raja hwno oro bwchaui pass khailango. Bono bo ADC election o? Acha. Bono no pass khaina hinwi chwng kaisa uansuk ta. Oh, bo oro no teisa basa thung abo da? Amtwi rok hwnwi no uansuk lai ta. Tumung oro basa ya khe? Alka jaga bwsa kha khe to, abo to bongni bepar. Tophon boni bodol no nung? Amtwi rok uansuk lai ta. Acha, norok to sari kalai khe hwnkhe, tao to norok samung rok khalai lai, sari kalai khe cha rok nung lai o, ba phung lai khe o cha rok nung lai o. Aro rok khe lukurok bai tam bwtwi kok rok salai tong, tabo lukurok bo phai kok rok. Lukurok to tabuk je Bible mani khai, borok bo Bible tongo. Chini o Ko raja no thangna hinwi salaikha. Raja no? O jaga bo. Jampuijala, Takarjala. Abo to bini seat kan ko bla. Kan ka. O kamini mung khe tamo kaka? Omo khai Takarjala Amtuli. Amtuli na? Do tamsa samo kakani mung? Ani bumung khai Gyan Debbarma. Gyan, kakano hambai. Sama kok sama. Chwng saimankha kakani khuktwi saimankha o amchaini lukurok tamo phadi khe kubun mangpili rok nanya. Kamini lukurok belai maya gwnang. Phiyaba sama bara no hwnkha khe obono tabuk hatio phalinai rang kisa misa da aji mano. Aboni bagwi nai borok bo haino lama kinarogo phainai borokni je manwi rokno twi phaio. Phiyaba borok abo bebsa khlainani ya. Phiya nokni ang omo nugwino saimankha. Dadu nini mo nwng bebsa khlai bagwi da nokni da sai. Nokni bagwi ta. Nokni, nokni. Nokni thali. Bebsa hina khe mo hai wngla. Bebsa hwnkhe to phailai phakam le. Abono da, tamo? Ani Sachi Mohan Debbarma. Sachi Mohan Debbarma na? Acha, thali khe bwswk khe kuri phal tong cha? 20 taka. 20 taka, ya sisi sisi. Omo magna se. Okai. Magna de nan nasa kori khata. Oh, okai. Norok to kwbangma haphango nukha. Se Sachindra Lal Singh ni theka chengwi nai, Doctor Manik Saha jora nuk phaikha. Sachindra Lal Singh ni amalo thang thakri mano. Hwnkhe? Police o. Hwnkhe wansugwi nai. Hwnkhe a jora chini tabuk swk jora. Je nukmani. Uma, samung saman habaya. Abono. Sabaya. Abo to sabaya sai mankha. Hwnkhe thanai bisi bawa IPFT BJP hapang. Nwng bahai khe nuk borokni development ni samung bwswk jotoi wngkha hinwi. Tam buko siring siring, kokon siring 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 ble, siring siring kebo kok phuti ma bo kwrwi, kok jordini rwma bo khlaiya ta. Acha. Khlaiya o lama tei rok. Jora kaisa to, jora kaisa to o kendro CPM rokni mane kwrak kaisa thong hinwi tongmani. Tongo, tongo. Je tabuk o bwskangni 2023 Bidhan Sabha, February talni 16 tarikh o election wngnai. Bahai buphai tokkor no hinwi nwng kha khlai. Oro basa ma kaham ko bono pasang ta tema. Abo ko je kuno, je borok kaham. Basa khe bo pass wngkha. No bai se. Nwng khe borokno nasigwi da vote rwnai na, borokni bodolno nasigwi da vote rwnai? Bodolo bo borokno bo ma nasikha. Acha. Bodolo bo tongo. Bodolo bo tongo. Bo bodol bachana naikhe oro. Abo to kwbangma bodolno bachanai, CPM bo bachanai, BJP bo bachanai, Tipra Motha bo bachanai. Tipra Motha manai ta. Abo hai. Abo hai ta. Acha, jodi kwtal hapang phaikha hwnkhe nongni o amchaio bo samung joto sai swkang khlaina nango hinwi nwng kha khlai? Ko tuk tak tangwi chana rwngba tai tamo ha tanani ban thainani atwi rok ta tai tomsa atwi rok tai tangwi chana ba tai tomsa sorkar ni nogo ba. Ha. Belai hambai. Hambai. Takhukno belai belai hambai. Nini khwnai kuphur phano phiya nini bwkha tabuk bo kuphur wngsukya kho. Mane tabuk bo srai srai no tong kho. Mane tabuk bo dadu bo tabuk rajniti dik ya bo tabuk bo solid thwngwi mano. Tabuk bo solid. Police khalai phaijak ba bo aswk jotoi wngnai no. Hwnkhe phaidi chwng kubuni mangpili phaising thanglainai. Phaidi hwnkhe chwng tabuk oroni takhuk okra songbai kok sainai lini borok oro nijini nukhung chalokna bagwi, haikhe ba kaham lukurokno kaham chamung charwna bagwi oro borok baniya khlai tongmani chwng nukha. Phaidi hwnkhe chwng tabuk bongno borok bai kok sainai lainai bwskangni Bidhan Sabha chongbari no tei bongni khao tamo tong ba borok sabono nai, borok bomo hai hapang nang, abono tei chwng tabuk kok salainai phaidi. Agini kwbangma hapang to nukha norok. Thangjak kwbangma, joto bodolno nokno kaisa na kaisa, mane, omo hai hamkrai khainai, omo hai hamkrai khainai hinwi to kok sajak no tongna. Hai diba, hwnkhe tabuk hasteo BJP IPFT hapang khama yagulo norok tamo tamo sujug subida mankha ba o amchaio bomo hai hamkrai rok khlaijak kha? Asole o BJP IPFT twinai sorkar kisa jolima tongo. Are borok khe jolima tongo. Tangwi hinkhe na chakri na dabi dawa elaka o phaimaya. Kintu aboni bagwi borok kisa jolima tongo. Tangkhe tabukni chongmari o, bwswk chongmari o Mothani chairman orthat Pradyot Kishore Debbarmano jotono tabuk ek bakya no bongrai laisinai bai senai no wano hinwi borokni bwkhao khachongjak teko. Hwnkhe tabuk jodi tumungno oro Tipra Mothani phaikha, borokni borok sorkar gothon khaikha hwnkhe norokni bwkhak tamo puila sanmung wngnai, bomo sep norok sannai puila? Aw, chwngbo kubuni dopha haino bainarok khainai, kaham facility rok manai chwngbo logoni je naimung chong bwkhao tongmani no chwngbo kisa wngkoi nai muchung ta, salai nai muchungo. Hwnkhe wngkha tabuk nukhung chalokna bagwi tamo rok khaijak? Kintu o amchaio Tiprasa bolte to gisti khaimung, o kherok khaimung twini, hwnkhe huk khaimung twini, bahai kaisa unoto phosol rok jahate mana twi amoni swrwngmung rok rwini ma khlai hwnkhe ta se haman hwnwi kha kha ta. Abono mane hamkrai ni mota mane oko phosol rok khaima tongkha khe kaham khe. Hwnkhe a phosol no twi bwskango bwtwi khe wngkha step na khe borok norok sorkar no saiman bung hai step rok. Abo to tam sanai tabuk to jug kwtalni wngkha gisti khaimung rok. Hwnkhe aboni bagwi kwtal kwtal je phwrwngmung swrwngmung twini ma khlai khe teisa haman hwnwi kha kha ta. Do ako hambai kha hwnkhe. Hwnkhe tei kisa bini gana o no tongnai chuchu bai kok salai nai sinai. Hwnkhe acha chuchu, omo khe nini da? Hwnkhe nwng bwswk jora romwi omo hai sak sobji ni mo khai tong, kheto khai tong? O, ang proti bochor khai. Proti bochor. Hwnkhe bwswk rok nwng oro profit khai ba bwswk rang mari rok man? Oro de. Mane khai tini bwswk thang, hwnkhe omo hati o tikhlai ma pore bwswk man, amtwi rok da? Abo khe bisi kom no. Wngkha khai thanyo 200 300 rok manta. Bazar rogo. Hwnkhe tabuk IPFT bai BJP hapang khama yagulo norok tam tam man? Chwng de, chwng bai ko, wngkha rok mankha. O BJP phaimani maya. Tamo mo ras phai. Kisa misa tabuk manwi eko khai tongo aswk ta. Hwnkhe bata rok le mata mankha? Bata mankha. Abo agini manjak. Hwnkhe tabuk tumung oro Tipra Motha oro sorkar khaikha hwnkhe nokni tamo sanmung puila? Chini sanmung ba tongma tai tamo ko bwsa bwtwi chakri bakri. Eko chini kisti khainani subida rok ko abo twi rok no ma sanai kha. 12:27 o chwng i jora phaisa phaijak. 12 Takarjala Bidhan Sabha Chongmari bising khopjak 27 polling station ni bising khopjaknai. Oroni lukurok tamo uansuk, borok phalnok rogo manwi paina phaite phaite tamo rok uansugwi phai ba tamo paina phai tamo pai talangjak. Phai sini neno. Khulumkha nana. Khulumkha nono bo, Khumpui TV no. Nana no puila no lamsogo tei nwng tamo 12 Takarjala ni bising khopjak 27 number part. Nini to umor bo wngkha, bwkhanai bo phurla ha. Bobo hai. Agi o je 5 bosor, 5 bosor kakha IPFT BJP hapang khamani 5 bosor kakha. Borok ni je hamkrai ni samung khalaina hinwi samani, a hamkrai rok le norok ni amchai rok bwswk rok wngkha hinwi nwng kha khlai? Hamkrai le ang kunu phano nukjakya. Tamo khe chini bubagra je ADC hapang khamani pore aswk bosor CPM, IPFT, BJP jot sorkar chamani chini lama aswk bosor wngya. Jokhon tei bubagra ADC o hapang kha kheno katswi first bosor wngkha wano chini lama waisa phano naithok khe ri phaikha. Bubagrani wngkha bai, twi dulmung bai. Hwnkhe nwng abono belai chajak sukha ba? Boni bagwi khe ang thwi se mano. Bubagrani kokno ang salo waisa saya hwnkhe bini kokno salo waisa khwnaya hwnkhe ang mai so pungya. Acha. Tamni bagwi abo? Bubagra ba hani malik, bo se yaphangni simi bono, paithago bo bono tongnai ha bubagra, bo sara tai kebo kusu kwrwi o ha saka o. Chini bubagra maya bo gwnang, kha bo gwnang, kha bo khairoknai, lukuno bo jotono nai tongo, wansa toksa hinya bo joto nini bubagra bo. Acha, joto nini bubagra, phiya bubagra joto nini nai tongo, miya o je bui bai kwthai yaui nai, alliance yaui nai, Tipra Motha simi no single party hisabe bachanani hinwi candidate saklainani kok tongmani, phiya saklai maliya. Kwbangma chwng khwnamani buini khuktwi je chini source marpot twi chwng saimani je belai chabangkha kwbangma leader rok kaisa kaisa khe kendro o paanch soi jona khe borok angbo bachanai, angbo bachanai hinwi sanlaimani bagwi miya khalaimani. Hwnkhe nwng khe abono bahai khe nuhu? Nwng khoroksa tong kosong luku hisabe bahai khe nuhu? Abo saklaijani to bubagra to onek ni poja twijak bokhorogo. Tripura, sara Tripura ni ta bini bokhorogo tabuk poja. Hwnkhe bono bini bokhorogo wngkoi maya khuna, mane bebak no bo si khlai rwbai nai ba. Wngkoi kaisa kendro to khoroksa no ma bachanai bole. A jaga se char panch jona bo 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 hinwi sankha khe bo khorok bwswk no le rwnai. Aboni bagwi no. Sanai rokno nwng tamo kok sanai? A sanai rokno khe ang sana muchungo. Bubagra je bo jaga nok thai thong kaina hwngra. Bo bahai khe nok tanggrana hwn. Abono no wansuk baigra di bini bo je chongma twi no. Bini bo sakno chong abono nai tong thung ang lukarokno koina muchung. Bo bo ano rwdi, ano rwdi hinwi ta santu bono, bono. Bo je borokno chongo, buphang thung tono phano chong situ bo. Je chwng phano chong situ. Tobo chwng Tripura basi rok bo je bo chongmani abono no chwng khe khaphuru. Abo hai ta. Je borok. Abo hai khe norok borokno chongnai je abo hai. Jesa phano bubagra chongwi rokhe bono no norok chongnai. Bono no rwnai, ang khe kasi bubagra jesa phano rwdi, kasi. Abo saichungni kok da, na norokni chalai? Abo no khan bektigoto ni kok hwnkhe chini chalai rok bo besir bak chini oro bubagra no mang hamjak bai. Chini oro. Na kuno om hai neta hwnkhe se rwnai abo twi rok da? Abtwi kwrwi chini oro. Acha, hwnkhe bwskango saboni sorkar achuk chatok hinwi nwng kha khlai? Ang le bubagrani sorkar, Tipra Mothani sorkar no achuk chatok khai ma tongo. Sorkar achuk kha khe puila bwsamung khlai thai hinwi nwng uansuk? Bubagra ba kwrwi rokno maya gwnang ba kwrwi rokno no naigranai, tai nok kwrwi rok, twi kwrwi, abtwi rokno nai rwgranai ta bubagra ba abo hai ma tong ta ang. Belai hambai, belai hambai. Tamsa mung nanani? Ani Hirani Debbarma. Bah, mung to Hira. Ang kok sama bo Hira. Oroni no Takarjala village committee ni ko primary committee ni bwrwi rokni president ang. Oh, aboni bagwi ta. Acha, hambai. O jora bo 12 Takarjala bai khopjak je o amchaini lukurok bwrwi rok tamo uansuk, borok bo abo cha nwngnani phaijak ba cha nwngtwi nwngtwi o sarik sal kwchang jora o tamo uansuk lai, bono khuktwi khwnai nai cha nwnglai tei nwnglai tei. Bukhukno puila no khulumkha, lamsok. Hambai, belai kheno Khumpui TV no. Swngna muchungma bwskang to Bidhan Sabha chongmari. O amchaini norok bwrwi rok bo hai uansuk? Chwng bahaino chini hani bubagrano uansugwi tongo. Bo siming se chini Tiprasani bisingo leader kaham hinwi chwng uansuk ta. Bo siming no leader kaham khe, o amchai je Bharat Agartala oro khe norok bo candidate no nai? Chwng bahaino bubagra, ang bahaino bubagrano nai ta. Bubagrano nai. Tumung bubagra oro bachaya hwnkha khe sabo oro bachakha hwnkha khe kwpalai wngnai ba sabono norok kha phunai? Bubagra bachai phano oino borok phano chwng bubagrani je bubagrano je logi rwnai borokno chwng kha phunai ta abo hai ta. Kuno bishes mane omo hai neta no ma rwnai abo hai kuno kok da tong? Abo hai kuno kwrwi, je bachanai chwng bono no rwnai bubagrani je eko bubagrano je logi rwnai abo hai borokno. Bubagrano je logi rwnai borokno no? Vote rwnai ta borokno no. Acha. Support khainai. Tamni bagwi bubagrano rwnai? Bubagra wngkha chini bagwi, chini Tiprasa rokni bagwi samung kaham khlaio. Hwnkhe tei bo tei kwrwi rokni bagwi bo bahaino samung kaham no khlaio, aboni bagwi ta. Bo bisi ba chini borokno hamjago, aboni bagwi. Je tabuk seat seklainai kisa kok banglai tonglai hwnba twi khe norok tong kosong lukurok buphai uansuk? Seat seklai uanai tong mani abo hwnkha khe tamo sanai, abo khe chini bubagrani kokno norma khlaio, abo hai wngjak tang khe. Bubagra je rwo abono no rwkha hwnkhe chanai abo hai. Norok tong kosong lukurok le tamo uansuk buphai? Butwi, butwi borok no uansuk bubagra je rwmani bono da norok chongnai naki kubun oroni je norokni khoroksa favorite leader abo hai no da norok chongnai? Bubagra je rwmani abo haino chwngbo uansuk ta. Chwng chini ukologo chani khorang belai khwnathok khe phai tongkha. Kok sate sate cha bo nwnglainai. Tei bukhukno belai hambai, chwng bai kok samani bagwi. Hambai. O jora Bharat Takarjola Bidhan Sabha ni bising khopjaknai Takarjola ni Chomoni Bazar chwng phai sokbaijak team Kurukhetro. Phai takhukno swngwi nainai, takhuk khoroksa sikla chosma rok thupjak belai naithothok. Takhukno puila no lamsogo Kurukhetro o. Hambai. Acha, taklai to bwskang chongbari. O chongbari, Bidhan Sabha chongbari bai khe nwng wai bwswk Bidhan Sabha vote ma rwna nai tong? Omo to onek ma rwjakha. Mane tabuk tei bwskango tabuk phai tongkha. Bidhan Sabha wai bwswk rwkha? Bidhan Sabha 18 rwkha, aboni swkang bo rwkha. 14, tabuk tinbar. 13 rwkha. Acha, tabuk khe tinbar. Acha, thanai haphangno bo nukha, aboni sai swkango bo nukha, aphuru bo vote ma rwkha, 18 bo ma rwkha, tabuk bo teisa rwna thangwi tongo. Bahai ma tong bwskangni Bidhan Sabha o 16 tarikh o vote rwna nai ma tongma bahai ma tong? Belai no tongthogo, chini 5 bosor, 5 bosor pore Bidhan Sabha wngo. Chwng tabuk o 16 tarikh chini teisa rwjaknai din phai tongkha, 16 tarikh o. Chwng je chini thinangni bagwi nai, chini Tiprasani dophani bagwi mwthangjak bagwi nai, chwng o jagano vote rwnai. Acha, mane nwng vote rwnai bwskangni 16 tarikh o. Acha, bo bahai no naharwi nwng vote rwnai? Tamo no naharwi nwng taklai vote rwnai? Chwng to nai naimani onek agi o ri phaikha, je rwmani bari o jaga o, agi o chwng aphuru aswk teisa aswk kha je tabuk puila phuru o. Tabuk hwnkhe chini je nai naimani chini dophani bagwi nai bokhorno important taklaini vote o. Tangwi hwnkhe chini o jaga o nuhuro samno rwkhe samno chaya, samno rwkhe sam chanai, abo naisingwi chwng vote ma rwnai taklai o hwnkhe. Karon abo khe sikla rok uansukmung abo hai. Chini uansukmani, tei chini o je chini je area tongnai rok chini sakno mane uansukmung kok bono. Chwng o jaga vote khe chini bagwi nai kaham hamya wngnai chwng saimano hai se. Acha. Tei IPFT BJP haphang bisi babo bwswk jora nokni amchai hamkrai khlaikha hinwi nwng uansuk? Thanai to chwng jotono uansugwi no 2018 o chwng holaikha. O jaga o chini Bharat Takarjola constituency no bo bachai thangkha, chwng bono MLA bo swnam rwkha. Jotoni ni vote manwi bo oro jagani kaisa MLA thangphano chini bagwi chwng kunu phano amo hai chwng result maliya. Aboni bagwi tabukni o bwsani chongmari chini bagwi belai no important. Chwng o jaga o jeska phano tabuk bubagrani mari o chwng abo vote rwui chwng pass khaima rohornai. Karon khe chini survival ni bagwi existence ni bagwi nango. Aboni bagwi ang kok kwcharo no swngbai norok kok sai rwkha se. Ani bwkha khe khatung wngjak, chwng o kebo last bubagrano logi rwui nai, chwng abono jeska phano par khai rwnani. Jeska kwplai khe nangnai. Acha, miya o chwng saimankha je bubagra jephuru candidate saklainani hinwi samani, kintu saklai maliya. Kaisa kaisa Bidhan Sabha o char panch jona abo se kwbang bo candidate sanlaimani, seat sanlaimani. Amo twi le nwng khoroksa tong kosong lukurok bising sikla khoroksa hinwi nwng abono bahai khe nuk, abo khe kaham da na bwtwi khe nuk? Omo to belai nini swngmani tang tam sanai je bubagra je chongwi rohormani bono nini mani uni na hangkhe joto bagwi chini bagwi kaham. Je nini ani hinwi jaga seat ni bagwi nasigwi nai segwi tonglaikhe to kunu tai abo solution wnglak. Je bubagra chongrok bubagra nini kok nalainai. Tangwi hinkhe bubagrani thani se bini rights kaisa no kubui kok tongo, bini kok samani. Obono twi no par khainani bagwi chwng khe obono bagwi no bwkhano mane bwkhao bubagrano puitu chawi chwng khai tongo, bwskango naisigwi tongo. Mane abo hai neta rokno norokni kunu abo wngjakya norok abo hai bubagra jano tongwi rok bono no norok. Ai, amo hai ta. Belai hambai tongo. Ani bumung Ponchadi Debbarma, ang Jompuijala block ni. Belai hambai. Hambai. Hwnkhe chwng saimankha je borokni sikla rokni je uansukmung bo hai sikla rok tamo uansugwi phai tei kubun mungki rogo kubun lukurok bai kok salai nai. Obo Lampra hati. Lampra hati o salbrumno bazar wngo, salbrumno mui han phajago, salbrumno lukurok bo manwi rok pailaio. Khoroksa mor chakra dadu bai malaikha, thago khulumkha. Tamo rok mukhi rok paikha? Tamo painani, aino. Dalo sampra ta. Dalo sampra no paikha. Acha, mui kothok rok khe? Ko ang paisa kisa tu le pai. Acha, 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 acha. No, abono khatungmani kok ta. Dadu, nini para khe bujaga? Acha, acha. Tabuk kok khe bwskango Bidhan Sabha chongmari. Nok to kwbangma chongmari nugwi phaikha. Taklai bahai ma tong. Ang bo field o nokhorya, sai maya. Acha. Agi khlai phaikhe, onek no. Acha. Abo khai nokni nokhorya, ang sai maya toko. Nokni nokhorya ba sai maya. Tabuk je agi to onek khlai phaikha. Agi to rajniti twi to kwbangma. Onek khlaikha abo agi. INPT no prai. Tao INPT kono. Acha. Ang 72 son simi khai phaimani. Acha. Acha, dadu nwng to abo nwng sai nokhorya ba sai maya phano. Sai maya, tao. Kok khe abo se je bisi ba IPFT BJP hapang. Nwng o 12 Takarjala amchaio bwswk unnayonmulok samung khalaikha hinwi nwng uansuk? Abo ang bo field o nokhorya ba, ang no to abo thani to ang no lakha. Jaro khlainai borok no swng sidi abo khai. Ang no Nini aswk salia nini kami o no hamkrai ni kono bipring da kalai phaikha? Kalai khana khe kalai khana ma tongo. Phai ya. Acha. Noni amchai hamkrai ni bipring kalai phaikha? Bipring mane bono tamo khlai khe sai jama khai ta. Abo haino, abo haino. Kisa phano da kalai kha? Nok rok huk baksa man bai kha. Acha. Nok rok huk rok mankha. Je nok kwgwi nai, twi rok khumani abo rok khe mana mankha? Twi abo wngya khu, twi sa wngya khu. Twi. Agi o pipe kai phaikha, tak bai kun khus pata. Pata rok da ma? Pata rok mankha. Mankha. Ang mama 2 bosor sibo. 2 bosor. Bosor rok khe ma? Kung khe khe dui dui khe mankha. October simi 2000 khe ro. Oh, 2000 khe? Acha. Kuno, je kuno sorkar phai khe, bwskango kwtal jesa sorkar phano phai khe, jesa bodol phano. Puila nini, nwng khoroksa chakra hisabwi bo samung khlai thai, nwng khe uansuk. Nwngni amchaini o ta, bo samung no khlai thai nwng uansuk. Abo to kami sa twi ni bisa bebostha nango. Twi bebostha nango. Tai current to motamoti ni kha. Thana ni ko no. Tei lama rogo, gram bising rogo, salon jalon khe nang tongkha tako. Acha. Abo kwrwi kho. Abo kwrwi kho. Hwnkhe chwng saimankha dadun kutwi je jesa sorkar phano phaithwng, bwskango twi tei lamani samung khlai nango. Tei sikha dikha dik de khe? Sikha dikha dige bo prai agra soni tongo tongma khai. Acha. Abo kono bisi kharap ya. Acha, acha. Belai hambai daduno, khulumkha. Ha, khulum. Taklai 2023 Bidhan Sabha chongmari o bu bodol phaitotok hinwi uansuk o 12 Takarjala o sabo kwplai wngtotok hinwi? Acha, 12 Takarjala to kwbangmano, mane, agi tamoni sanai, Bamfront tongphuru 25 35 bosor thangkha. Hwnkhe tei kaisa kok tongo, 30 35 bosor thangkha, bono bo naikha. 5 bosoro BJP bai IPFT no bo naikha chwng kwbangma Tripura land manani hinwi. Kintu aborok kunu jagao sogwiya. Bo tabuk bubagrani no twiwi chwng abono kaham khe uansugwi tongo. Bubagra no? Bubagra no. Acha, nongni o 12 Takarjala o khe sabono candidate hisabe norok naina muchung? Candidate bolte abo ang sanai sai manya, karon jekhane bubagra je sabo bo nungnai. Acha, bo nungnai. Bo nungnai. Mane abo ang saibo wngya, bo ang saibo bono manya. Bono rwnai riya, bono sai mannai. Belai hambai takhukno. Chwng sai mankha bini khuktwi bubagra jano oro candidate khalaio, bono oro kwplai wngnai. Takhuk, nwng khe tamo khlai? Ang oro gari rok chalogwi tongo. Gari chalogwi na? Gari. Auto gari chalogwi. Tamo, tamo? Bimal Debbarma. Acha. Acha, takhuk nwng to phungni simi sarik jora gari chalogwi tongo. Ta bwskango Bidhan Sabha chongbari bo. Nini gari rogo lukurok kanai rok bo hai kok rok salai kho ba bwskang chongbari no twi ne. Nwng to kisa misa chalok twi bo khna na. Oh. Sabono kha phurjak kho ba tamno twi kok salai kho? Oh, tabuk ni je jora motwi gothok ni motamoti kok sanai bango. Karon jehetu Sindro Maharaja se bachai pass wng thangjak bla. Aboni mang khobor salai ta. Acha. Karon dophani bagwi mane besir bhag ang khnamani khe dophani bagwi bisi kok salaio. Karon yokna muchungmani kokno bisi salaio ta. Passenger rok bo. Haino tongna phuru khe seler rok bo gari achugwi masa mangnwi phuru rogo, abo hai jora rogo salaimani khnamani ta. Kok sate sate ain jaga sugwi. Khe baksa sinai nungnai rok sao, Tiprasa rokni 20 ta ason, abo bai tamo sarkar gothon khlai manai rok hinwi uansuk lai. Haphano borok borok jawab lai phio. Ja abo kunu asoni proshno ya, chini manthai no sanmani se abo. Manthai sanmani bagwi kunu abo competition bepar ya, rok hinwi salaimani nukjak sikito borok no. Acha, acha. Hwnkhe o amchaio khe bo bodol kwplai wngthotok hinwi nai? Chini oro to naini mani tabuk se jora twi khe Maharaja no 100% thanai hinwi saimano, karon chini oro sai sai to ono party rok nang nokhorno se nukliya. Abo hai obostha ta. Acha, norokni gana o je norokni tei kaisa gana o wngkha khe 17 Gulagati. Gulagati bai norok ma to gana gani no border, border no border hinwi mano. Aro to BJP ni Himani Debbarma bachakha ba CPM ni bo candidate tongmani. Hwnkhe a jaga o khe bo bodol kwplai wngthotok hinwi thangkha? Aro bo naini mani aro ST seat phano aro wansa rok bai tongdi 50-50 no voter do. Hwnkhe hai phano ang uansuk naimani khe raja ni dol sibo thangthotok hai ma tongo. Tamo khe ek jaite chini borok rok Maharaja no hamjak bla. Gayang kotor borok CPM bo tongnai, hwnkhe ko bo BJP bo tongnai, hwnkhe bagwi thani bung vote. A sujugo Tipra Motha lai thang hai ma tong thang jeba mani. Acha. Hwnkhe khnama abo khnai ma sata. Na, nwng to malkhung chalo khe Gulagati bo ma thangnai, yang Jompui Jompui ma thangnai. Joto jaga thangma ba. Abono nono swngwi naikha. Bo hai o amchaini tong samung o jaga. Tabuk swk jora twi le kaham no, walai soklai, abai walai soklai le kwrwi, party twi rok ta. Hwnkhe aboni bagwi ang asa khlaio, Maharaja no oro kebo kasui narwk manglak. Ba haino jesa borok phano bachai, Maharaja bade phano jesa bachai, haino pass wngthotok hai ma tong, Takarjala wngkha le. Belai hambai. Hambai, hambai. Khulumkha nana, bahai tong? Ko hain kun mate ka tong ta sari hain be. Acha, bata rok da mankha? Mankha ma mala. Bwswk rok da mansa? 2000 khe nala tak ba. Oh, 2000 khe mano. Omo tamsa, tamo thung tongbo? Sok sa mo thung ta. Acha, yang teisa phari ayang hoku. Sari jora o hai mahai chanung kwtwi thapakana aswk khe kuchu sabo kurung kurung nangna, aram nangna. Borok bai se ba hor khatungma ba hor ma tong ta. Acha, acha, acha. Nongni langma to kwbangma chongbari rok nugwi phaikha. Bwskango chongbari bo wngwi tongo. O amchai le sabo rok kwplai wngthotok ba vote ta vote. Sabo kwplai wngthotok rok hwnwi no. Je ha bubagra no bono painai ta. Ha bubagra le saba? Pradyot Kishore. Oh, acha. Je bui sama khna ma bai sajao kha ta bo. Acha, acha. Hingke bono kwplai wngnai? Bono nwng thotong wngjak ta ani bwkha o. Acha. Bole tang kwplai wngnai? Bole ha se onai hingka ha bugra se hingka ba bono kwplai wngnai hinwi kha kha ta. Acha, abo norok kha kamani kok. Abo nwng saichung da nana norokni chalai rokni kha kamani kok. Ani bwkha o ka abono kha ka ba chalai kha da kha kha abo la ang sahorwi manya. Acha, nini umor rok le bwswk kakha da? Ani umor ba 75 rok kakhna ta. Acha, tamo mungsa? Ani mung de Busulakhi. Oh, da ko, nana no belai hambai, chwng bai kok samani bagwi. Phadi chwng o dukan phaisingo tei sabo tong borok bai kwrwngwi nai. Khulumkha dadu, tamo khalai nang? Ang khe bisin khlaio. Acha. Mung khe tamsa? Ani mung wngkha Sukdev Debbarma. Kami bo jaga sa? Kami khe Koka gana gana no, Ramjuddo kami. Acha, acha. Emni dak nam khe Sukrai kami mung no. Acha. Nong abo to 12 Takarjala Bidhan Sabha khobjak na bile? Aw, amo haino. 12 Takarjala seat no. Acha, thanai bisi bao je IPFT BJP hapang je hamkrai samung khalaima, abo le bwswk jotoi hamkrai wngkha hinwi kha khlai? Abo hamkrai to abo chwng tamo le sasina chwng nok nukhungo tongnai rok je nukmani mote hwnkhe le samung rok to aswk kwbang agini hai to thanai sorkar to, kwchak sorkar thangkha bigoto. Aboni yagulo tabuk BJP sorkar bai o IMPT alliance, IPFT alliance wngwi nai borok je chalok laimani bisingo chini aro to NC mani Narendra, chini Narendra, da Narendra pass khlainai bono chwng vote rwlaikha aphuru bo. Nijini desh chini Tripura ni hano rokha khlai mannani hinwi jotono chwng oikoboddo khlailaino chwng bono NC no chwng vote rwi chwng bono joyjukto khe khlai rikha. Aboni yagulo bo chwng je chini dabi dawa rok je aphuru je chini chwng salai je borok chwng samani a dabi rok emon bhabe chwngno neglect si khlaikha. Abo chwng to rajniti o bwswk saya ba thang tongya ba to phano je nukmani jora tei hinkhe kuno dabi dawa rok aswk kwbang rwi manliya. Kwbang rwi manliya. Kwbang rwi manliya. Hingke nwng khoroksa gristi khalai wngkha, hukbar khalai hingke Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi abo rok mada mankha sa? Manya kho kusu ang kuno ani amo hai rok manya kho. Bata rok? Bata bo manya kho, tabuk ang wari maitham ang application khlaikha, khlai phano ano block select khailiya. Ani boyos tabuk 69 rok kai tongo. Acha. Abo khe nini nogo khe chakri rok khlainai tongwi da na kebo chukjak tongo? Ani nogo chakri khlainai kwrwi kaisa kwrwi. Ani bwsarok masa dukan kuno rokom kisa khlai tongo. Tei masa khe bekar, tabuk chakri wngliya. Hingke ang bo haino tongkha ta. Songsar khe dukan ni upor no? Abo khe dukan khe abo ani okrasa, abo dukan khlaio kwtal ni Jagat Bandhu, abo Takarjala bazaro. Amo okra, khe masa Priyo Bandhu tongo. Abo khe, abono kisa misa nok rogo naikolwi ano choli tongkha ta. Bwskango je sorkar phainai boni thani tamo kok kwcharmung tongnai? Jesa sorkar phan phaithung, jesa bodolni phan phaithung, tamo kok kwcharmung tongnai? Kok kwcharmung wngkha ani je Tripurasa rokni je babe je chini rajtontro ni simi je babe chwng komorwi phaikha, kwmai phaikha, aborokno aste aste chini o Tripura ni je jara adibasi rokni bagwi je man, je chini Tripura ni ha-o je babe chwng Tripura 1947 sano je babe chini sadin wngmani yagulo je babe chini Tiprasa ni emon najihal wngwi phaikha, a najihal wngmani aborokno jate chwng aste aste chwng abo riksawi phaiwi jate chwng chini o Tripura ni ha-o chwng kaham khe chwng bosbas khe tong thang manani moton amo hai bebosta no chwng khlai mankha khe chawan hwnwi ang kha khlaio. Hambai. Belai belai hambai. Takhukno belai belai khe hambai. Chwng sai mankha je bo lukurokni uansukmung tamo, tamo nai, bong khuktwi borok umor chakra, borok kwbangma nukha, kwbangma sikha. Aboni borokni obigotani bisingtwino borok o kok sai khwnarkha. 12 Takarjala bai khopjak Jampuijala bazaro chwng tabuk phai sok phaikha Kurukshetra 3. Phaidi chwng tabuk o jagani lukurokni bwkhao tamo tong, borok bwskangni chongbari o sabono nai, tamoni bagwi nai, aborokno twi chwng kok salainai oroni kaka. Hambai. Tabuk to kwbangma hapang jotono jani ja omo rwi tongo, tamsa bo omo samani tamsa kok rwi tongo. Hwnkhe BJP IPFT hapang khamani yagulo borok bwswk jora twi sanno? Sanmani subungmani subungya amo to chwng jotono nugwi tongo, khe diba? To ani dharona mote bongni success khaimani bong je vision document jeta kok lamani, actually amo success wngya hai se. Hwnkhe tabuk bwskango je Bidhan Sabha chongbari phai tongmani, aro norok sabono hapang nai? Nete chini Jampuijala o to, hinoro to chwng saimano tabuk je situation to chwng Tipra Mothano naio. Hwnkhe oroni tabuk kong kokor Tripura Motha jodi oro power o phaikha, hwnkhe norokni sanmung tamo wngnai, puila sanmung Mothani bwkhak tamo tong? Chini sanmung tamo wngnai, jeta chini je dopha, chini jati, aswk din kolok je deprive wng tongo, chwng amo yang yoknani muchungo. Chini jeta rights, chini jeta manthai, amo chwng mana muchungo. Amo chini ek number chini demand tongnai hai se. Hwnkhe agi rok to mane, agini kok sana thangkha, agini hapang rok je promise khaimani nwng kunu rok da mankha bongni yang twi? Amo le ang muchungma manjaya. Abo muchungma ya kho. Abo tangwi manliya khna? Amo tamo sanai ang to, amo tani ba, tamo sanai ang kono ekta political buya. Tangkha ani jeta manthai, jeta ani je, o desh ni je nagorik hisabe ani ma tong ang mai amo da. Hwnkhe tabuk bwskango tamo hai asa tong? Bo ko Tipra Mothano tei bo hai asa? Borok phada phaino na bongni leaders rok bo hai ni ko? Leaders rokni bo to ani ato bisas, ani bisas tongo kaham kheno. Borok samung kaham khlainai, khlaibo tongo. Chwng amo bwskango chwng bongno logi rinai ta hai se. Hwnkhe tabuk to kisa huijak, mane kok tongmani rok mani tongo. Ticket ni bagwi onek kok kasai tongo Tipra Motha o sekle. Abono tei lukurok tamo sana? Lukurokni tai ani niji sakni ang omo sana muchungo je ticket no twi nini ani ang maya kho bo mankha, amo hai twi khadang khe ba dophani samung tangwi manya. Hai diba? To ang bong khana kok sana muchungo amo hai rok borok wngkha khe chaya wngnai hai se. Hai diba? Ge hambai ka. Namaskar apnake. Nwng tamo sadi? O, Kokborok mano? Kokborok mano. O, ang khe uansukmani nwng ba Kokborok maya nani, tamo mung kaka nini mung? Ani mung kha Alimia. Alimia. Acha, nwng ni o phalnok khe nini da? Na, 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 bara. Bara na? Bara tong nini omono oro. Khe puja kabo? Nok emnete oro no, oro bolte oro ni ang se thangjak Bishalgarh. Bishalgarh se thangjak? Acha, hwnkhe Bishalgarh ni phaphai de nwng oro? Na, na, na. Oro no, oro no chao, oro no thu. Oro no ani jonmo sthan jaga. Acha, tabuk bo jaga tong, mane on dukan? Dukan uklogo. Dukan uklogo tongo na? Acha, bwsa bwtwi khorok bwswk kaka ni? Bwsa wngkha bwrwi mangnwi chwla masa. Bwrwi mangnwi chwla masa. Chwla masa. Acha, tei kara kai bai kha, bor bai kha? Kai bai kha, mane bwrwi ni jima to kai bai kha, ar chwla ni jima kai yak yak maya. Bikolong bai handicap. Oh. Acha, hwnkhe nwng oro ni sei thangmani bisi bwswk kakha? O to, ugrobadi ni somosya twi. Oh, 2000. 2000. Acha, aphuru je tabuk nwng Bishalgarh thangkha, hwnkhe tabuk to Bishalgarh ni voter. 16 Bishalgarh ni voter. 16 Bishalgarh ni voter. Acha, nwng je 20 bosor swkang o bazar no nukmani, o Jompuijala bazar no, tabuk bo nukho. Nukho. Mane achaimani jora. Achaimani theka aswk jora nukha. Je kwbangma hapang thangkha, kwbangma sorkar phaikha thangkha, kwbangma sorkar thangkha, thangkha phaikha wngkha. Bwswk jotoi o bazar ni unnoyon wngkha hinwi nwng kha khlai? Unnoyon to je ang kha kamani jora twi je agi je wansa rok tongwi thangmani, o, omo khe tongwi thangjak ar tak joto something koyekta dalan wngkha, koyekta something, ei to jerokom oro kaisa wngkha, oro kaisa wngkha, o chwngno. Ar jotogula tangjak tongo, bebakno wansa rokni tangjak nok. Mane kunu emne kunu kwtal khe bui. Mane kunu ogo wngya kwtal. Acha, kwbangma, kwbangma jaga rogo to haste hapangni phaising ba sorkarni phaising twi bazar shed rok khalai ro, kwbang naithok naithok bazar shed abo hai khe oro. Na, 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 wngya kho, wngya kho, wngya kho. Oro khe jerokom Champanagar oro ekta ogo tongo, tangjak, ba Gulabari tongo, ba Bishalgarh tongo, omo khe oro kunu shed extra bai mane kunu tangjak kwrwi. Abo tamni bagwi hai wngkha na? Abole ang to aswk sasugwi manliya je tamni bagwi no wngkha. Abole ang sasugwi manliya. Acha. Abole ang. Do abo to hwnkhe agini haino agini hai tongkho mane kunu develop wngya kho. Kunu develop wngya bolte something, something. Kaisa kwnwi nok. Kaisa kwnwi nok wngkha aswkno. Kunu emne develop, lama rok bo bisi hamya, lama rok bo kunu hamtaiya. Ar giya je unnayon bolte mane bebsa banijyo khainai, buya ekta mane hai phai wngkha, o bhai buya. Age jerokom tak bo erokom no. Acha. Hwnkhe ang swngna nai, nwng je oro je dek rok, korai rok twi nai phal tongo. Bo nwng Kokborok sawi nai phal thani bahai bukti rok suda subajak ba nwng Kokborok bai satani. Subajak, obossoi subajak, subajak khe chwng thangsa tongnai ba. Acha, hwnkhe jara bebsa khlaio, borokno khe nwng Kokborok ba jekunu bhasha swrwngdi hinwi de, nwng kok kwcharnai? Na, abo khe to wngya mane borok to saimano je ang oro no achaimani jaga borok mane saimano ang Kokborok mano hwnwi. Acha, nwng aro wngkha kheno nwng, ang sana naimani khe obo se je jara bebsai rok borok jesuk bhasha swrwngwi mano aswkno bebsa khlai kaham, kaham. Acha, bwskango nwng to oro nukha nini nok to kwbangma lukurok manwi rok paina phaio. Saboni sorkar phai tongthok hwnwi nwng oro lukurokni bisingo khwnamani bisingo bo hai ma tongo, o kendro sabo phai tongthok hwnwi. Abo lang tamni sasani sakang to tamjani hai wngnai. Sakang to tamjani abo to karmani chwng to wngkha, norok jerokom ekta mane sambadik hai. Karon sakang khe kinmani hapmani chini bisingo habo. Abo tamni sasinai. Na, na, abo to lukurokni khwnama kok se sanai nwng to. To ang dharna khaimani je chini je Motha. Amono ang khe dharna kisa khai tongo. Okay, no. Abo ekta ang dharna ta. Salbrum no oro manwi phalmani. Bishalgarh khe tole sabo wngthotok hwnwi nwng kha khlai? Aro bo mane hoto hadi hadi wngnai. Mane hadi hadi wngnai. Abo BJP bai. BJP bai sabo? Ei to Congress CPM. Congress CPM bai BJP ni? Hadi hadi wngnai. Mane sabo thangnai abo lang thik khe ang bo sasugwi maya. Karon a jaga to agini MLA Banolal Saha. Banolal Saha. Thik ase. Taklai to bo bachaliya Parthopati Mojumdar. Parthopati Mojumdar. Tobe bini field bo bahai abo to ang aswk sasugwi maya. Ang besibak tongmani oro. Ang ayang, ayang bisi. Abo hadi hadi wngnai. Mane abo ekta dharna ta. Acha, belai hambai. Hambai, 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 hambai. Hwnkhe chwng sai mankha bo oroni hai phano, bo oro phapung sapung oro tongwi nai, boni phalnogo tongwi nai, bo oro manwi rok phalo. Abo bai, bo oroni lukurok tamo sa saya, bo bo kisa le boni khunjuo khwnao, nai tongdi, Kurukhetro. IPFT BJP kwthajak hapang khamani yagulo. Tabuk bwskango tei chongbari wngnani tei bisi dwgliya. Amtwi hwnwi mano tamni hwnkhe chongbari ni salbo saklaijak kha, candidate ni list bo kwlai ongkhorwi thangkha. Hwnkhe tabuk chwng swnglainai kakano, puilano lamsogo chini Kurukhetro. Agini hapang bai tabukni hapang ni bising, mane tabukni hapang ya, mane agini hapang nono tamo rwkha, tamo nang? Agini ba tam mana tong kun mai bole. Tabuk bo to sengya khong hwnkhe tabuk rwphai hwnkhe saimanni. Hwnkhe o jaga o tabuk sabo MLA ba? Tabuk ni je ba teman dolo de. Tabuk to phai hwnkhe, tabuk to phai hwnkhe tabuk samno sanai. Hwnkhe agi BJP IPFT ni hapang ni bisingo je hamkrai ni kokrok sajakmani, tamo hamkrai wngkha? Mungsa hamkrai nukya kho. Mungsa hamkrai. Hwnkhe Aswk jora twi IPFT bai BJP hapang khamani bisingo kwbangma borok kwbangma mankha, norok mungsa phano maya? Mungsa phano maya. Hwnkhe tabuk oro tamo khaka sabono nang norok o jaga o nokni hamkrai khainai hinwi sabno uansuk ba sabno nang? Chwng hwnkhe to chini bubagra no chwng naisigwi tongo. Hwnkhe oro bubagra ni bwswk percent tongo oro ongkhornani? Abo tamni sanai bini hamjaknai kwbangma tongo. Bwswk percent sogwi saimanya ta. Tabuk tongo bubagra o jaga phaiwi tamo hamkrai rok nang norok nani bono nwng tamo sanai puila? Eko lama rok, official rok, tei kwbangma nangmani borok ta. Monoranjan Debbarma. Phaidi chwng tabuk bai bai kok salainai, puilano lamsogo bai. Hambai nwngno bo. IPFT bai BJP hapang khamani to tabuk tai bisi kwrwi kha bongni, miyad to paithak hinwi mano borok kwtal tabuk tei hapang kha khe je wngkongnai. Date bo wng thangkha chongbarini. Norok agini hapang bai da khusi na tabuk teisa kwtal da na? Ang tabuk kwtal nangjago. Ani jora twi thiyajak, ani raja song, chini raja songno vote rwi thanai tongta. Hwnkhe agini hapangni hoite bomo hai sujuk subida rok norok mankha? Sujuk subida le tabuk sojora twi naisingwi tongo, tabuk sojora twi phaiya kho ani oro. Agini hapang hoite mungsa phano maya? Ang nok wngkha mani kwthang tak phano maya kho. Hwnkhe tabuk puila tabuk aro hapang phaikhe norok tamo nai? Tamo nai nai, amo to aswk kwbangma to kok sana nangliya, je jaga thangkha hinkha ani odhikar wngkha abono nangnai ta bisi ba. Ma tongmo chwngbo buma bupha sabla chwngno rwi tongsinai ba. Je jaga thangwi hinkhe kok salai khomta man amo ani khusi ta. Do ako bai hingla hambai. Phaidi, chwng o jora bukhuk bai swngwi nainai, tabuk o hatio bo hai bini phal nogo bo hai phaljagwi tong ba bo hai khe choli tong. Bukhukno lamsogo Kurukshetra tino. Tini to bazar bai ya. Bazar bar khe budino? Busu bar bai roibar. Oh, bazar. Oh, khwna bazar. Khwna bazar. Tini jaga no luwa si tong. Ya, khwna tong to saye. Acha, acha, acha. Oh, dukan khe tini no na, oh, tini no dukan. Acha, thanai 5 bosoro IPFT BJP hapango bo bahai norok bebsa khlai norok bo bahai sujog subida rok mankha nini bo bahai rok mankha? Tamni sasina ang ta sana swrwngya ta. Norok mara mankha? Chwngba tam bebsa khlai chani borok bo tamo hai mana maya khe khlai chai tongma jakha tei tamsa. Acha. Okai tabuk je mama maya to nung sana chole hwnkhe tabuk je BJP bai IPFT hapang obono da, norok ki tamo nai je, kwtal hapang da nai na obono teisa kiphil phaithing na swlaimung da nai na kiphilmung da nai norok? Swlaimung nai chwng tabuk je choli tongmani abono chwng abono nai tongo. Tei kwtal naiya. Je choli tongmani abono? Tabuk je choli tongmani abono nai ta. Je kono kwtal naiya. Kwtal bu da. Ha? Kwtal bu khai di ba. Belai hambai, bukhuk mung khe? Sojoni. Belai hambai, borokni khuktwi se sai mankha je, borok jesebang twi bebsa banijyo khalainai borok, borok swlaimung naiya, phiya obono no naiphiro, obono kiphil thung, o hapang no kiphil thung, bo nai. Khulumkha. Tamo rok khalai? Ang de hai kasa malok khotong khe. Mwkhwtwng rok phano. Acha, mwkhwtwng rok khe biyang ni nahari phalpai? Bini bazar nahari oro jompiya khota. Acha, bini bazar nahari, bini bazar khe klai khe tamo tamo? Klai khe ma ya ma thang thang de ma thang. Acha, aro nahari. Poti bazar thang. Poti bazar. Bo bahai rok phalmung rok, bo bahai rok. Phalma khe phalma no. Bo bahai rok man. Phalma khe phalma no motamoti, tu khe phalma no. Acha. Ang besta han. Nok kung goron de sab sab tong sa? Ang bwsa masa tong sa, bwsa masa. Chong dai ta. Bo class pori, pori. Pori ya kai asuk masa ma thang. Acha, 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 acha. Bono tini tong jajang. Nini chwrai khe tam khlai sa? Pori ya, rubber bai tong sa. Acha, nini rubber bai. Bunya ra tin mo asong din, moi khota. Acha, acha, acha. Abo bai tei eko mwkhwtwng phalma bai, abo bai na choli tongo. Hati sadharon kotha. Acha, je sorkar je IPFT BJP hapango, bo bai nwng sorkar kaisa kuno sujog subida rok da mankha? Subida tongma ya, bebsa khlai phano maya tamne. Kuno bebsa? Maya. Bata rok? Kun phano maya, bata to ta mano suming ya to. Bata ni suming ya ko. Olo bo mano suming ya ta. Acha, tei kuno, o mayung free rwma rok? Free mankha, mama to ta khoi ba mas maya tongkha ta. Acha, acha, abo rok mankha. Acha, tabuk ang nono kok kaisa swngna nai, direct kok swngkha ang. O hapang je IPFT BJP hapang no da boni kiphilmung da nainai na swlaimung da nainai? Tao sorkar kwtal phaimani ma rwlainai khe chwng bo tabo. Sorkar kwtal. Acha, noni omo to 12 taka jora kendro. Oro sabo kwplai wngkha to khini, bo ba to kwplai wngkha. Abo to aswk romwi ya, ta kho chwng chini o kwtal phaimani ma rwlaisini khe hai to. Acha, acha, acha. Belai hambai kakano mung khe? Sukuram Debbarma. Acha, belai hambai kakano. Chwng saimankha boni khuktwi, lukurok tamo nai. Dadu nini da omo? Batima. Batima yang buro mansa. Ha? Oh, batima ani bai rok ang agi tara ri tamo tong. Batima sara ri mano. Acha. Ai kisa ma phasinai. Acha, hwnkhe batima khalainani tam tam na? Dadu mo suda nango. Acha. Suda na ekdom kuthur oi, bono khugoi, boplom ni o kwchak kwchak khibiwi, bono ruk phiri nai sugoi, tei sara chakri chakri mai khilai ta. Acha, ma malno? Malya. Malya na? Ya, mai khe malya. Kwchak khibi khe ma malnai. Acha, o batima rok phalwi ne bwswk rok aji man ra? Dadu haino aji male aji maya mo porison bai puso ja. Mo khan thangkha chwng aji thaya da boi. O phara tong mwswi bahan phalwi hinwi salai nai. Khe ama haino dam tongo mo kisa chwng je paisa rok khe bo pusok jakya. Chwng khe bo chwng bo pusok ya khlai. Tokhono khlai ma tongkha. Hwnkhe mane bini duma paisa. Acha. Ei to bisi ba kaka koyekdin pore no Bidhan Sabha chongbari bo wngna nwng. IPFT BJP sorkar khamani yagulo tamo bo hai hamkrai samung rok mankha nwng? Ang kun phumai dadu. Bata tamo agi sibe mamang mankha. No? No bo maya. Mungsa bo maya. Ani card bo APL se. Nogo le khorok bwswk tamo se? Nogo bo chakri thakjak 10,000. Mangnwi. Khoroknwi 10,000? Khoroknwi 10,000. Bini bwswk kha? Masa hamjwk masa sajla. Hingke tao bo ko nogo bo kheto tong kwrwi dadu ta hinai. Iko kisa misa niji bo sori hamya. Haino bono hai kunu mote tari bale rok tari bale rok. Bono hingke at kaisa yakar jagwi tang khaisina ba. Bo kuchuk khlaina moto kwrwi kha. Iko ro dukan tong ko dukan. O dukan bo bini thangya. Acha, aboni bagwi nwng samno majra benai, bo chakri thangmani bagwi? Majra to dadu tang khlai ani kapal, boni kapal ta hamya ma hamsini. Boni somoi hamya bagwi hai wngkha. Haino ma bagwi tangkha. Acha, hingke tabuk ekdom direct sida khe swngchinai, nwng o IPFT BJP haphang samai ani sa bata rok bo malai kun malai hingke o sorkar no teisa phai pi twng da amai da nai na swlaijak si twng amai. Ang na khlaiya. Ang amno se swlaijak twng. Jaga chini raja phai twng. Ang amtwi. Ang o omno hata hamjakya. Ang kunu phol bo maya, kunu phol bo wngya, kunu sol bo wngya. Tabuk agini hai din rok buini haja thango sai manya bisi. Tei tamo khlaisina ba. Nang le bahai bahai bu hai ma tongsa. Nwng le tam tam mankha. Ang le tam manani he kuspa maya bwsa chakri kwrwi. Nwng aro bebsa rok khalainani ba dukan rok rwnani bagwi nai kunu side rok da mankha. Maya. Ani bai ang khlai tong. Yak tungni kamai bai no. Aro bwswk chanai sila norok. Ta ba bwsa chwla takhuk tam bwrwi masa ba bwrwi no kai rohor bai chwla kai bai khorok bwrwi ta chwng chanai suk masa. Oro phalma bai, o phalma bai pura pusung na. Pusok ya nai ta khasinai, pusok ya phano ko haino somoyo so 150 rok lamar kha, kun somoyo ba 300 bang klai kha, ya ba keno kosra choli tong kha. Bata rok na mara mankha? Mai ko. Daru khe? Ni daru le mankha. Acha. Bata mankha, tei tam mankha sorkar bai nok rok? Nok rok maya se. Nok rok maliya. Acha, norok khe bo tamo nainai? Sabo CPM ni kisa party khai tongla. Ya bai bai da ba sidang ma hinwi. Kusmano maliya ta. Acha, o nongni mo to 12 Takarjala na? O kendro o bo party kwplai wngkha tokni khakla. Chi chi naro ba raja thanai khe. Maharaja thanai khe. Agi norok CPM party khalai tongkha, hingke CPM ni candidate bo bachanai bla, bono khe. Hai phano chwngbo boba bachai bo pass wngliya jat ba, bono tamo rok sina ba. Je thanai bono no ma rwgra nai ta. Bwskang ongkhorwi phaigra ma ba. Chwngbo agi kheno chini nana thakusong bo. Tabuk raja kwmai tong phano ulo bachai phaiya ani thakusong salakmani kok ta. Abono ang bwkha nangkha ta. Chwng to agi tangkani swkang rok kaijagwi oro office si khungsa siko. Aphuru hamjak phaiya bla. A kok rokno chwng tabuk kisa kisa muitu mano. Bwsarokno ma sakha ta kok. Abo je party khaina tong khai thangbai kha, ta Maharaja agi nini bakoto song sai thangmani sikam choba rok nang hwnla agi, aborok chwng sikirijak. Aphuru bo kole kosto no chini thakusong rok bo. Mai rwgwi ma phran bo. Mai rwgwi borok khana jora sikam choba phai hwnla, raja o sana hinta. A kok khwna kha hwnkhe raja teisa phai phinai hinwi nwng khwnamani. Tabuk ang abono soito wngjak tongkha ta. Aboni bagwi raja ni logi thangsinai. Thangsinai. Sato abo agi khlai twi bari ba ma khlainai bwle. Joto phano haya da. Twma nwng twma ang. Jotono chana nangmani bai khlai twi bari ba khlai ma thangkha. Tabuk bo bortoman no chini bwskang phaikhe ba. Chwng bono rwlainai ta. Acha, hwnkhe sorkar, saboni sorkar aswk satok ma tongsa? Phaimano kha khlai khe. Chwng da, raja saichung to khlai maya, nwng ang bai ma khlai lai nai ta, haya da. Jodi raja kwplai wngwi sorkar khlai khe, puila nwng no swngkha ta, nwng raja no tamo sanai sani hwnkhe nwng tamo sanai sanai gana nang. Ang da. Tamo raja swngkha ta, nwng tamo nai hinwi swngkha no, nwng tamo sanai. Ang da, ani bwsarok bekar mang, nwng tamo khaina muchung khai di. Ang bo tamo naisina ba, ani somoi chilai thangkha ba. Ang bo kosto, borok kosto bai chai thangnai. Ani bwsarok upojukto borok gwnang tongo, borok ta tangwi chai, kebo gari soi chai tongo, borok nono rwdi hinwi ma sanai ta. Ang bo. Hambai nang. Dadu nono swngnai, dunu raja jodi kwplai wngwi phainai nwng tamo san sadi hwnkhe, nwng tamo sanai sadi. Nini bwsa bai nini hamjwk je chakri thangjak, boni chakri kiphil ma tong, abo da sanai, tamo sanai. Dadu, ang khe bo, ko chuliya chaliya ba. O bwsa mangwi chakri je thangmani, bono mankhe ekdom chalo sobo raja nang amo sanai. Abo sanai. Ang kuno sanya, ang hana nailiya, chalo nailiya, ani bwsa nang omai, nuk khangkhe ang bwkha santi khai. Dadu nung khe? Rajendra Debbarma. Nang khe tamo mungsa? Sabitri Debbarma. Dadu khe? Norok bai, norok mwtai ni mung mangsa bla. Nono hainai belai belai hambai to khulumkha do, nana. Asirwad khlai di chwngno. Kurukshetroni lukurokni opinion, hai khe ba borokni kha kamung. Chwng norokno aswk jotoi phunukna chaitukha, lukurok tamo saka, tamo nai, tamo naiya, buro chajak, buro chajakya, sabono chajak, sabono chajakya, obo thung pairwinai norokno chwng phunuknani chaitukha. Kubun salo, kubun Bidhan Sabha amchaini simi norokno tewaisa phunuknani kok kwcharwi tinini bagwi aswk sitwng camera o Ridoni logi ang Kishore, jotono khulumkha, hambai.